sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onora bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onora muntu kessú Rohingya koumor edde bidecor hóbor loiyóre házir. Ziín Bormar mazé anatín goijjé dé military council asé, itarar torfóttun bút goríyoré hókumot gosái dibolla ar senior general Min Aung Hlaing hókumot goríbolla buliyóre tar zimmadari ziyán niki senior generalor zimmadari asé, yíanoré zibá niki CID r asól zimmadar, intelligence or zibá niki zimmadar, ar Min Aung Hlaing or biccácor manúic zibá niki Bouchouji Ye Win Oo hoó dé itaré senior general hísabe mokoror goijjé hoó dé yíanoré endilla Bormar hóbor mutabek zana. Ehá, Bormar bútoror kanun mutabek tofka tofka endilla zimmadari ókkol lode héçe zibá dui lombor senior general óibo, uba lami baade dui lombor asé dé híba ói fare endilla gua 2008or kanun mutabek solilíyo. Zibá Min Aung Hlaing asé, híte ódode poweroré muçor bútore rakíbolla buli tar biccácor zibá manúic asé, ibáre keén goijjé. Kiyólla ehón Bormar bútore zibá dui lombor senior general asé, íba óilde Soe Win, ar hítar átor mazé ódode dui lombor zimmadari ziyán asé, yíanoré asé, kintu zibá niki senior general asé, íba intelligence or chief zibá niki asé, hítare mokoror goijjé ar muçor mazé military yó control ot táke. Ehá Chingo party ye bút mazé bec adiya seat ókkol faiyé ar héçe bútore military ttu gua zaiyóre musol tokka zimmadari loi fare dé hísabe zibá senior general Min Aung Hlaing asé, íte president hísabe zimmadari adai goríbolla buliyóre endilla kucíc loi tar hamottún resign goríbolla toiyari ókkol gorér hoó dé yíanoré yó zana giyé. Ehá, Arkanot ziín Rohingya ókkol asé, itarar hálot becá-becí betala, hár ekkán thaimor mazé becá-becí Rohingya báiyain dé endilla sinta gorát asé, ar groundor bútore ze Rohingya gín asé, itara becá-becí tokolifor mazé háiti loiti duk far, hár ekkán zagar mazé tarattún ham hozzo nái dé yíanolla buliyóre lora sora yó bondo dé yíanolla nizor fuziyaindóre nizor tarár jan ókkol basaité hondilla tokolif zargói dé yían tarár hálotoré dekíle dilor mazé becá-becí ocánti aiyé. Ehá, endilla Cokto, Mimbiya, baade Punajuwe, baade Aikka, Budidong, Mongdo, Radidong, inor mazé endilla de Rohingya gín niki baki asé, itara lora sora nái, ar duk tokolifor hálot becá-becí betala. Aró héçe fúañti fúañti Mog bagiye kobza goijjé dé zaga hínor mazé gulamor dóilla Rohingya ókkolóre estemal gorér, ar Rohingya koumor honó moncá nái, Mog bagir torfóttun ziín mone hoó iín gorér. Din bodin bisar gorér buli hoiyóre, biyar lattokom buli hoiyóre, endilla gorí thiañ usol gorér, endilla oinno mikká zaibolla thokan zar buli hoiyóre thiañ usol gorér, endilla fitkeriya diya foribó buli hoiyóre, héndilla yó mace mace thiañ usol gorér, nizor fuziyaindóre hábai no fare dé thaimor mazé Mog bagiye edún thiañ ókkol lodde yíanoré yó endilla becá-becí tokolifor hálotot zen tará di no fare, itarare dóri loi zaiyóre baijja cúru dóre, nizottú ze kessú asé, e kessú bisiyóre, honó dhilla súraiyóre ane ar kessúre mariyó fele dé dahá za. Ehá ziín Rohingya koumor bútottún farar zimmadar ókkol diyé, itará yó aró obar gorér, itará dóri ainte hoilé bañdí loi za, bañdí loi zaite hoilé sesai loi za dé, yíanor zoriya Rohingya ókkol aró tokolifor mazé fori giyé goi dé yíanoré yó dahá za. Ehá duniyar mazé zibá gua niki ehón lorai, Israel edde Iran ar Amerika edde Iranor dormiyanir mazé ziín lorai soler, ibá dhoóñr uggúa lorai boni giyé goi dé yíanoré dahá zar. Ar lorai ibá bout deri foijjonto tákibo hén hoór, yiánor zoriya duniyar sodori baade duniyar bebosta ziín niki asé, iínor dhoóñr muckilati hálotor mazé ar hár ekkán cisbis hár mikká monga ói zargói de yiánor iyó dahá zar. Ehá ziín Amerikaye Iranor uore hámla goijjé de yiánolla bóliyore híinor juabor mazé Irane yó mozbutir sáte taráre juab der ar tarár cisbis ókkol dhákor dec ókkol asé de iínoto hámla gorér. Ehá ziín Iranor mesail target ókkol baade zedún niki átiyar solai faribó de endilla gáñthi ókkol baade mesail launchar ókkol asé de iínore beggúnore borbad diyé bóli hoi Amerikar torfóttun elan goilleyó héndilla ziín mesail mara asé, iín becá-becí héndilla Amerikar uzu, Israilor uzu héndilla maredde dahá za. Ehá ziín mesailor teknik asé, iínore Amerikar hélaf, Iranor hélaf ziín niki lorai soler, eçé Iranor torfóttun ziín mesailor teknik asé, iínore bicí hotornak gorí banaiyóre héndilla ducmon loi mukabela goredde dahá za. Ehá Iranor ziín niki murar faáror bútore héndilla meçir tole ziín niki thon ókkol mesailor thon bóli hoiyóre alok goríyore banaiyé de héndilla zaga ókkolor mazé héttu mesail híin maribólla héndilla launcharor héçe ana foré, kintu Irane launcharor héçe nuaníyore héttu táiyore thaimor uore héndilla shedul gorí zaga ziínore target goijjé híinor mazé fore fán gorí héndilla thaimor uore teknoloji ókkol estemal gorér hoódde yiánor yó hóbor mutabek dahá za. Ar e teknoloji iín bicí zoruri, kiyólla hoilé ziín mesail ókkol sárer, dron ókkol sárer iín agottú lotiyóre thaim fiks gorí, zaga fiks goríyore héndilla ziyánor mazé fora foré, yiánor mazé foredde yiánore héndilla mesail maribar zaga beggín borbad di félaiyé bóli hoilé yó ódode iín hottú niyolor itará ammúk ói zargói de yiánor yó héndilla tará hoódde dahá za. Ehá mesailor torore héndilla ziín niki tará anédde óite gilé, mesail gañraijjé de, luwaijjé de, héttun aní launcharor héçe anédde óite gilé, ziín Amerika baade Israil itará tuáñr duniyar setelait ehá hítara héttun sai fare, hottú mesail ókkol niyalar, hoçé nizar, honántu marer iín sai fare de hísabe eddúr hottú táiyore hótom gorí félaibó de yiánolla. Ar Amerikar dá Israilor feeling ókkol nitti Iranor uottún urat asé, ar hítara híinore observe goredde yiánolla bóliyore ítara híin tuwai no fai. Héndilla zibá uggúa niki teknoloji itarar torfóttun estemal gorér ibá ducmonor torfóttun honó ekkán agottú hoói no fare fán, asumir mazé fiáñra niyole fán hottú niyoli fororgói de yiánolla ítara iínor mazé bicí hánti ór ar Iranor kamiyabi yó ór bóli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Héndilla tor torika ókkol estemal goríyore duniyar uggúa game changer hísabe Iran muúntu aiccé de yiánore yó dahá zar. Ar héndilla mukabelar mazé ducmonor hótorattú yó basi fare, kiyólla thaim eto dinor mazé, eto tarikor mazé, thaim etunor mazé, zaga yiánor mazé foribó, en hoiyóre computer setting gorí, shedul goríyore target goijjé de yiánolla bóliyore héndilla kamiyabi bec far bóli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá ziín niki Iranor mazé asé de daktoror team baade ziín niki rescue team asé de, itarar torfóttun héndilla Amerika Israile hámla goijjé de híinor target 1332 cán foijjonto target ottún héndilla ziín niki zohóm óiye de baade mori giyé goi de lac ókkol héndilla feçaiyé ar héndilla 636 cán foijjonto zagattún lac ókkol feçaiyé ar héçe bútore 105 cán foijjonto zaga, pablikor zagar mazé hámla goijjé, en hoiyóre yó hoiyé de yiánore yó zana giyé tarár report mutabek. Ar héndilla 14 wán foijjonto medical facility edda, háñttan foijjonto Red Cross or héndilla building or mazé ehón híine dabai ocúd gorér bóli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehón Iranor mare 1045 zon foijjonto moijjé endilla hoiyóre tará riport diyé. Aró héndilla becá becí zaga ókkolor mare óiye diyó asé, kintu ínor mare zai no farer mesailor dhoror zoriya endilla yó hoódde dahá zar. Ehá ziyán niki Iranor rajdán asé Teheran, yíanor mare endilla aijja binna ehón foijjonto boóut bar hámla ókkol Israil, Amerikaye goijjé de dahá giyé. Ar ziyán niki Iranor nuclear site asé de Natanz buli hoiyóre zaga asé, yíanor mar dháki yó endilla building ókkol, facility ókkolor mare hámla ókkol goijjé. Ar ziín niki radioactive linkage ziín niki asé, iín radius honókkata dahá no zar, nuclear site or mare foijjé de óite gile, nuclear bomb or mare, nuclear ziín niki iridium asé, uranium asé, iínor mare foijjé en hoódde óite gile radius íba háwar uore mili zaibói, ar duniyait yían mare dhoóñr ókkata endilla bic boniyóre manúic bec adiya moribóu de yíanolla yíano dhorar. Ar endilla Irane nuclear bomb banaiyé de híanor honókkata sobut nái, kintu Irane zodi banaitó saádde óite gile ehón ehón 11 foijjonto nuclear bomb banai faribóu buli hoiyóre duniyar ziín niki nuclear ore observe goré de committee asé, itarar torfottún hoiyé. Ar ítara nuclear fain goijjé buli hoiyóre hámla goijjé de yían sorasor misá en hoiyóre hoódde dahá zar. Ehá Amerikar torfottún hoódde Irane aijja 500 foijjonto ballistic missile maijjé ar 2000 foijjonto drone endilla maijjé buli hoiyóre yó tarár torfottún hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla dhákor decór becá becí embassy ókkolor mare yó drone ókkol fori zoille de yíanor yó dahá giyé. Ar zibá niki Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoó, ítar torfottún hoódde añárar pilot ziín niki asé, plane loiyóre Iranor ar rajdán Teheran asé de yíanor uore agagura urer, zetúnor mare cók cuba lage, zaga target deké, etúnor mare marer en hoiyóre yó hoór. Ar Amerikar torfottún hoódde añára larái ibá kamiyabi óir, aró beci fous loiyóre Iranor uore hámla goríyum en hoiyóre yó endilla elan goijjé de dahá zar. Ar ziyán niki Israil asé, Israilor mare Lebanonor ziín niki Hizbullah group asé, itarar torfottún endilla rocket baade launcher loiyóre hámla ókkol goijjé, ziyán niki Mitula buli hoiyóre zaga asé yíanor mare. Ar endilla Iran loi milla óilde Hizbullah ziín niki asé, hítarar torfottún ziyán Israilor Haifa asé de, yíanor mare ziyán jañsgát asé, yíanor mare yó hámla gorónor zoriya becá beci endilla oin zolodde, endilla video ókkol dahá zar. Ar Israilor military ziín asé, itarar torfottún lagatar endilla operation ókkol solar, ére fúañti fúañti Lebanonot ó hámla gorér. Ar Lebanonor mare hámla gorédde héçe ehón dui din tin dinor mare 50 zon foijjonto moijjé, 335 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar Lebanonor mukabelar mare ziín niki meçittú giyé de endilla Israilor fous asé, héçe bútore hoekzon zohóm óiye en hoiyóre Israilor military ye elan gorédde dahá zar. Ar endilla Israilor military r elannama mutabek háiṭṭan foijjonto Hizbullar target or mare doin Lebanon ziín asé, Lebanonor doin dháke hámla goijjé háiṭṭan foijjonto target ot. Ar híin foijjé de ziín átiyar ókkol zoma gorí de gudam asé, iínor mare, baade command center ot, baade missile launch gorí de héndilla zaga ókkolor mare foijjé en hoiyóre yó Israilor torfottún elan gorédde dahá zar. Ar Donald Trump or torfottún Twitter or mare lekédde dhoóñr fous loiyóre dhoóñr hámla Iranor uore aiyér, ar ítarattún dhoóñr nuksani óit fare endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki Amerikar fous ókkol asé, ítara hoódde añára tarár target zedún niki hámla gorí faribóu de asé, iín beggín maijjí, ehá tuáñra dekór hámla homi giyói de hían en hoiyóre Amerikar ziín niki Air Force ókkol asé, ítarar torfottún hoódde yíanor yó dahá zar. Ehá larái iínoré tíya goráibolla buliyóre Turkir torfóttun baade Arob dec ókkolor torfóttun, Cainattún, Pakistanor torfóttun, endilla Raciyar torfóttun mazé mazé tákiyóre mamala iínoré hál goríbolla toiyar asé buliyó hoiyé. Fúañti fúañti Asiyan dec ziín asé, itará yó mazóttu tíyaiyóre mamala iínoré hál gorí dibolla toiyar asé buli hoiyóre endilla elan goillé yó onómmikká larái támoibó de yián dahá no zar, lagatar solat asé. Hár uggúa musolman báiyain zedún niki endilla laráir cíkar óiye, duk tokolifor maze cíkar óiye, beggúnolla hár ekzone dua goríba buli acá gorí. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.